Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu hala'o workshop nasionál hodi ko'alia kona-ba divizaun manuál merendar eskolár. Workshop ne'e hala'o iha salaun INFORDEPE Balide, Tersa ne'e. Ba jornalista sira, Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares dehan, workshop nasionál kona-ba divizaun manuál merenda eskolár atu fó apoiu ba prosesu implementasaun programa merenda eskolár. Primeiru hakarak hatete katak ohin workshop nasionál ida kona-ba halo revizaun ba manuál merenda eskolár, ne'ebé mak durante ne'e manuál ne'e ita hamosu iha tinan 2013, i to'o agora foin primeira vez atu halo revizaun, tanba iha parseiru barak maka mós fó apoiu iha prosesu implementasaun merenda eskolár, i sira hotu mós hakarak atu kontribui atu hadi'a manuál merenda eskolár ida-ne'e. Nia dehan, tuir planu loloos, orsamentu ba programa merenda eskolár tinan ne'e hasa'e. Tanba nune'e presiza halo ajustamentu manuál, liuliu oinsá bele servisu ho fornesedór sira ligasaun ho loja agrikultores. Blandina Mauno, Joaninha Belo, STL News.